en vedon Uriel, mes o deus Breizh, hag emon Robert un tournée gant ar strollad Sempletensan, hep lor en brezhoneg. Er strollad hag a zo deus Reci, a zo nord-est, hag e galvet di nord-est do Brasil. Duzek meus enkontret ar strollad hag a zo da c'hoari hirio. Chomedon da labourat gant ar vugale, gant projedou social. Meus chikouret vid ober an tournée hag a zo ur miz Vreizh. Eo foro a zo ur stil sonerez hag a gomz a liesant deus penaos a karantez hag a gomz deus cholori hag a zo etre an dud hag a gomz deus ur bern traoù. Vidon e en tamm evel sonerez deus Breizh. Mais au chomet de Barzor Favela, Prayer Favela et l'air Harter, l'air maman en dud au chaume, hep béant mest, hep béant pagué à l'air. Gredve ti hag e gresk ar favela si da skouer neus ket da ramion da lasterez hag a bas, neus ket quasiment de médecine ebe, deus quasiment tout da ar confort. Nim oa ur strollad hag a janjava hag a zo chanchet kada peb mez bemde. Ober a tregont vla a neus kroget gant ese projet di levraouek. Bezoie ur studio, bezoie ober an traoù hag a zo nem groui. Pegur e deud avean ur seurt symbolen. Ober an degez gant stevenadur, gant sonerez, gant pep seurt traoù hag a zo deus ar bed. Mon eus sonj da zistreiñ da duze, kenderel da reinerz vid ar projet, met de redin labourat an tamm.